News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no kautma thai thaisu sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Bru Displaced Youth Association ha rao haba lamo bai khe ye Kanchanpur sub division ni para khongtham, Asapara, Naisingpara, Hajarsora wo Tripura government bai khe ye tui baoh ye taoh wo kaham khe mkhaing ye tong ou. Abo dei kheno taoh wo Bru Displaced Youth Association ha rao haba la ye tong ou. Buskang wo pho tini masing bai barsa sláilaimo ni tate wo beingtai klungsa raoh ya boi ya gbangma tong ou camp wo. Abo rao no pho mangna wo nai naima bai treatment kaham khe mai naima ba panda wo taoh wo brao houhgra zagra bai khe salai ye, health camp khe phai di hing ye taoh wo brao lekha ri ye, houhgra zagra no request khe ye taoh wo brao salai ye je gothemo dei khe haba lalai ye tong hing ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu no siri phi ou. Ong sing khe, tini Dosda bazar wo self help group broi rao tini chini Bru ni culture, chini Bru ni achar niyom, tini kaimala chumala, broi rao ni rnai rao, tini chini Bru ni khutai rao, chini Bru kla rao ni ba panda wo kamsoih rao, taoh wo bazar wo khe ye brao tuikhlai ye phalai ou. Bodei khe ye Dosda bazar wo chung thanng ye bodei khe visit khe ou. Boro wo chini Bru ni culture no tuisanai bai, chini Bru kaimala chumala kma ye tongmo no khosanaima ba panda wo Tuisamani, South Tuisamani bai Tuisamani dalao ye, South bai North bai dalao ye bodei khe brao samung kaham railai ou. Tini nai di, brao chini Bru ni rnai mul juda juda bai kamsoih, kla rao ni kamsoih mul juda juda ro wo tuisoing ye, phal ye price asuh khroh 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 khe ye kla rao ni kamsoih khroh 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 khe ye brao bodei khe saohthaih ye bazar wo chini Bru ni niyom achar dustur no kma thanng wanou hing ye tini brao saohthaih ye bodei khe ye je gothemo jora wo broi rao bo no tuisalai ou. Aboro nai ni ha sing khe, rnai mul pho jate rokom je khatungmo no chung choice khe ye lamai ou. Bo khe tangkta, South Tuisama, khe South Tuisama pho tong ou, North Tuisama pho tong ou, khe boro wo brao saohthaih ye phalnai rao, brao khebu betha jati ni ba panda kla rao mang le khasa ya, chung broi rao pho khasa ou hing ye brao phnuhmo keha sei. Are ong mi, tini chini Bru ni bodei khe ye je thing zaga wo pho phallai thanng nai nang mano. Bazar boi bazar boi yo chini Bru ni ornaments, chini Bru ni dress, chini Bru ni culture manoi no chung tuisa ye bodei khe phnuhmai ha sing khe chini khe ye betha khe ye unoti tongruh tongruh se ong man tong hing ye ma choung ou. Nai di, ro wo mul juda juda sei, abo mangthaoh ya khum rao pho gbangma tong ou, ro wo phalamo. Chung lachi anai ya chini culture no phamo, bo kla rao ni kamsoih nai ni lai ra di. Mul betha naithao groi nang sei, bojama kamsoih krungha zaga pho mai rao nai sei. Nai di kla rao ni khutai ya bo khe. Are ong mi bo khe naising, hampanda bo khebu. Nai di hi, mma rao dol, burchuh rao dol, awaing thapeih yag ye phal mi, boro wo brao thing jater jama, mabre jama awaing khatung brao thing yo mai ou ro wo, nai ye lamai ou. Chung boro wo chini Bru ni maha ya awaing san pho tong ou, arpho bangmo sing le chini Bru ni awaing thapeih chánma nuh naima brao banao ye ro wo phalphai mi se hing ye nrao joto no ang siri phi ou. Ong sing khe chung joto sipai ye tong ou, Kanchanpur sub division wo, Tripura government haba khasa khanang khe la ya ongmo ni tate wo, taoh wo Bru Displaced Youth Association ha rao tini buskang April nokha sahama wo sing khe joto suha Kanchanpur sub division wo tongnai chini Bru displaced camp ni brouh rao suh le baihkhlai ye misil khe le naima ba panda wo taoh wo haba lalai ye tong ou. Bru Displaced Youth Association ha rao BDO office Dosda wo thanngkhlai ye lekha submit khe ou. Aro ni BDO bai kaham khe malai ye, kaham khe explanation khe ye sa ye khnari ou. Tma ni karon wo nrao le misil khe ni ong mi hing ya sing khe, Bru Displaced Youth Association ha rao sa ye khnari ou. Tre tre khaoh bai le joto suha haba lamarma la ha. Himba Kanchanpur sub division wo le resettlement haba kaham khe la ya baoh ye, chung no pho Kanchanpur sub division no pho daiphroi do ye, je maimo msning do ye, resettlement start khe naima ba panda wo chung misil khe nai se hing ye Bru Displaced Youth Association ha rao clarification aboro wo explanation kaham khe sa ye khnari ha. Abo dei yo no Anando police station wo pho lekha tuinang ye submit khe ha. tini ni khupor le bo sung ha sing khe, tini yo ang nrao no joto no kau kchai mchumo le bo sei. Tini misil khe thanng thing yo, joto suh achoung ye thanngmo no success ongmai naima ba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu, nrao ni prathona nang ye tong ou, nrao ni toboisa nang ye tong ou, nrao janjan khathoimo Isor no saingkhruh phi ya naima ba panda wo. Nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao no chini ba panda wo prathona khe khruh naima ba panda wo kabau phi mi sei. Khakchang ha nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no.